Kardom jirpo lo jirpi atum, pini lethot sitame neli puthot video nangvanpi thulo. Pini abang selling machine jirpo atum, pini abang pini ateng si selling ponte labangso chiklo labangso arnivang ta laso ateng si pini ateng si selling pulote pini ke mane 6000 an bak doji, mane 5500 ba 6000 an bak doji. Laso ateng si arnivang ta selling pulote labang ke chiklo jon along abang ke 1,80,000 bak selling detpo. Laso ateng si selling, pini ateng si selling ver puson de. Seta labang up down dover he, puvoiphit sitame labangso chiklo sitame, labangso chiklo labang ke 90,000 to 1,80,000 laso dak angbong si selling po labangso October chiklo. Athe arnisi along 3000 pen abang ke jumje pinlo jirpo atum, 3000, 3000, 4000, 5000, 6000 lason ateng si dambomlo. Lasi laso ateng si selling pulote 90,000 to 1,80,000 laso angbong si selling po labangso chiklo October abang ke. Mane laso October chiklo abang ke rong asor sitame poisa dopiklo, mane ekdom dokan along neli kulat along pusitame hedi nangnam abang, mane nangnam olo, mane selling olo neli kulat along pusitame. Lasi jongsi selling jongsi mesen arnivang 6000, 5500 lapu selling ver pu anta, oh, laso chiklo ke 1 lakh 60, 70, jo lason si pini po 1,60,000, 70,000 lason si dampo. Oh, selling mesen lo jirpo atum laso ateng pulote. Neli non pangno ponbomlo ko-an si kelong ma, nanglitum mo neli pangno ponbompo mo hisap tangdetlo pute nangtum chinipo ko pini ko-an si selling ma, sitame pini abang ke damthang an pen lo pute pini selling mene lo jirpo atum. Oh, neli ni sitame ning samdoplo, mane ning arong olo neli abang ke selling mesen. Lasi, oh, selling pik nanglang jirpo atum, la-an si selling nanglang. Arnisi along 6, 7000, jo lason chiklo jon along jongsi 2 lakhs bak selling detlo pulote, arni kangthim kedo anam mate hajira ke 20,000 bak vangdetpo, jongsi 2 lakh bak jongsi selling pulote. La hajira abang ta 20,000 bak vangji pu jirpo atum. Lasi la government ajob aso asa la peon highway ajob ateng an abang ke long longdunpo, mane aso asa ajob ateng an abang ke longdunpo jo, mane per month along si 20,000 jongsi long pulote. Lalo he, selling jongsi mesen pulote longpo, jongsi selling jongsi meme pulote labang longlelo. Lalo, lasi rong along sitame dokan domo nangne jirpo atum, rong along sitame tangka dopik, labangso atangka hedi parok along panam namde nangpo. Ili along si panam et nangpo, mane ili along panam et mane dokan do nangpo he, rong along sitame do nangpo, non ason rong along sitame tangka dopik, chinilo ke di, arnivang si 3, 4, 5, 6, 7 jo lason thousand si nangver pulote lake chiklo jon along ke, chiklo jon along ke per month along si 2 lakhs bak ke selling detpo jirpo atum, 2 lakhs si selling pulote labang ke parok along damdetlo mati, nangli jongsi dokan do pute nangli along si vang etpo. Nangli sitame laso along abang ke sap sap bak rengdunpo lalo. Neli pangrum tang etlo, non hisap pon nang. Neli pu hisap pon piyo po, nangtum sitame hisap ponbomlo. Hisap pon nang dei ho. Neli hisap ponbomlo, ko-an tong ne kelongji. Mane la sakep ingkoi he, kusrat dopik ekdom pangrum loilo. A video paprap detlo sila jirpo atum pute, 13 minute bak do neli la pangrum, sitame non abang ke a video pu paprap det ti masi di 5 minutes abat just do chotlo. Kapang la sakep ingkoi kapangrum he. Oh, pik. Non ta ko-an tong ne kelongji, neli hisap ponbomlo, nangtum nangdun ikbomlo. Kejut an nanglangdun non. Pule chinipo ko-an si kelong ma pini. Hisap ponbomlo. Ponbomlo dei. Nangdun ikbomlo. Nangdun selling lo. Hisap ponbomlo dei. Ko-an ne kelong. 5900 jirpo atum. 6000 longpo. 5900 longpo abang selling mesen lo. Pen amujui pen pen ke 6000 bak dopo. Amujui hisap pon si nang. Amujui bang hisap pon si nang dei ho. 1 minute si 5900 lo. Amujui lake hisap pon si nang ani ho. Hisap pon bomlo. Amujui sitame 100 lo, WhatsApp pen. Ke 6000 jirpo dun pini web bang sini biasanya.